Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nentethe ephuma phaa kuBanks Sehloti, omnye kwe-legends eqela leKaizer Chiefs. Abanintsi ke bazamkhumbula ke into yokubana ke wayegijima phaa kwezeKaizer Chiefs, edlala phaa noWellington Manyathi, umntakalahle saphila, edlala phaa ke noMcTovi, edlala phaa ke noHoward Freeze, the Rock Freeze, edlala phaa noTrevor Triplегate Mthimkhulu, edlala phaa ke noThinye Sidladla, edlala phaya ke nabafana ke endicinga uba ke ningabazi ngelaa xesha ke lakhe ke ofane Madida, oWilliam Shongwe. Sibale ke nabafike xa ezawuyeka phaa ontsi emaphiko, Rudolf Siyale, siyangaphi siyangale, oDr Khumalo, siyabala ke bafike noko seza kuyeka phaa. Uthi ke yena ke xa ezithethelela phaa uBanks Sehloti, uthi ke uPitso Mosimane ngokolakho okanye ngokowakho umbono okanye ngokwelakhe ilihlo akanoba salunga phaa kwiKaizer Chiefs. Iingxaki zeKaizer Chiefs zingaphaya kwamandla kaPitso Mosimane. Uthi nje angahamba ekuseni phaa uPitso, ngoba uthi into yokuqala uPitso azawuyenza phaa kukufuna ii-players zakhe, ngoba ngeke afune udlala ngeza players ziphaa. Uthi into yokuqala ke lezamxabanisa ke nemanagement eKaizer Chiefs. Uthi kokuqala into ayiphawulayo phaa uKaizer Chiefs akho leadership. Utsho kuBanks Sehloti uthi ngeke uthi kwitim enkulu kangaka eKaizer Chiefs xa ithenga ii-players, ithenga ii-free agents, akho nenye iplayer kuthiwe ikhuphele imali njengetim endala iyema ithi siyothenga iplayer. Uthi gaqa ijonge ezi players zidilizwe zezinye itim, ifike icholachole phaa yakhe itim. Uthi yiyo laa nto iChiefs yawusoloko nengxaki ingasoze ikhule. Uthi konakela inazo ii-players ezirayithi kwaphaa ngaphakathi ezikwazi umela itim xa isengxakini. Uthi umzekelo akho coach awina games apha, uthi akho coach ukora goals apha. Uthi abantu abenza ucoach abengathi ngucoach onzima zii-players. Xa uthi one-players ezirayithi ziyakuquma ngoba ziwina games, lapho uthole udumo xa ungucoach. Kodwa uthi ke xa ii-players ezinjengezeKaizer Chiefs, uthi ngeke uPitso zimlungele eza players, angahamba ekuseni. Uthi futhi ke nesidima sikaPitso singehla phaa. Uthi yona nto okanye ayiqaphela kakhulu phaa kwiKaizer Chiefs, selufike phaa ngaphakathi eNaturana. Uthi ke akho leadership kwaphaa kumanagement. Uthi ingathi umsebenzi lo wabo abawazi bawenziwa njani. Uthi nje ilahleko eKaizer Chiefs iqala phaa ngaphakathi kumanagement, akho mkhomba ndlela iyofikelela phaa kubadlali. Uthi nintsi into eyonakeleyo phaa kulaa tim efuna ulungiswa, qha uthi akayazi nayo uba yawulungiswa kanjani ngoluphi uhlobo, ngoba kaloku uthi xa jonge phaa kumanagement eKaizer Chiefs le tim ngoku abasayenzi njengetim, sebenza njengento yebhizinesi, sebenza ibhizinesi ngoku, abasenzi njengetim. Uthi yiyo ke laa nto izokonakala laa tim. Uthi ke yena xa ejongile uPitso akanoba salunga phaa kulaa tim, ngoba uPitso into yokuqala azoyithetha xa efika phaa akazufuna uthengelwa i-free agent, yena uzofuna uthenga ii-players azozikhomba ngokwakhe. Uthi loo nto kayizikwenziwa ke yimanagement eKaizer Chiefs. Uthi ke yawuqala lapho ke ingxabano uPitso xa inofika phaa. Uthi yiyo loo nto yena aqonda into yokubana ke uPitso akanoba salunga phaa kwiKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake nisho nethini na, nihambisana na nolu luvo nale ntetha ye-legend? Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.